Wahala don finally burst o. Tonto Dike finally expose Kpokpogri. Another marital crisis between on-air personality Ozo Ohiri and his wife. My cray cray people dem, water don pass garri o. This sweet relationship wey be like say na rice and stew with turkey on top, na im don become another thing. I hear say the thing don kick bucket o, my correct correct people dem. Mr. Kpokpogri come return our car key o. Ah, na wa o. Eye. Oh, so all this love wey this man confess for Tonto Dike, e bin be fake? He say in his time he makes all things beautiful. God's own, my very own baby girl. Love you scatter, Mr. and Mrs. My own people. Come put emoji wey love don full am for face. Come say at Tontolet. No be small thing o, my correct correct people dem. So this man na Nollywood actor, abi na Hollywood actor? Because as I dey tell una so, this thing wey I dey tell una so, the relationship don kick bucket o. All this one wey dey tell am, "Blessed art thou amongst women," Tonto go come reply and say, "Baby, how you love me is inspiring. I am grateful." Na wash o, my correct correct people dem. Na wash, because as I dey make this video so, I know say some of una go don see the news somewhere, because na since yesterday na e been dey shele say Tonto Dike don unfollow Mr. Kpokpogri o. Mr. Kpokpogri too don unfollow her. See the evidence here. My correct correct people dem, no be small thing wey I dey tell una so. This life e balance so, e no balance yo at all, at all, at all, at all, at all. As some people, their life na film na im dem dey act yo. You go dey see their life, you go dey see the way dem dey pretend. E go be like say na one movie scene na im dem dey act. My correct correct people dem, no be small thing o. Una know say e get one voice over wey bin come out, wey Gistlovers post, wey many people say, ah, bloggers dey wan scatter Tonto Dike marriage. Some people say Holy Ghost fire. Some people say e no go work for una. So no manner of talk, my correct correct people dem. But at the end of the day, e come play out to be true. As I bin make those my videos that time, e get one video wey I make, I say I believe 70%, you know, of this voice over. While I dey talk like that, I no fit just come out plain say see, see, see as e be, because no be me make the voice over, but I believed it somehow. So my correct correct people, as I dey tell una so, table don scatter o. I dey find the pieces ma for join am together. At all at all, no go ever leave bad pass, even if na half na im we get. Because Tonto Dike, as I speak now, according to small small amebo wey I hear, say the remaining kaya wey dey Tonto Dike house, she dey call am say, "Oya, come and pack your kaya." But na onto low key level, this one no dey dramatic like her first marriage. Alright, so my correct correct people, for some of una wey una bin never listen to the voiceover, I go allow una make una listen to the voiceover wey cause all this kasala before we go move to the next level of the story. You, any small news, they don carry you. Any small thing, you don cast. You can imagine, Chief Anxious, he invite me for birthday. I no fit go. Why now? Because of her. If I go King Anxious birthday now, bloggers go come carry am. Say una two dey date. As Tonto's boyfriend attend King Anxious birthday. Ah, wow. Genevieve sef cannot even come to my house again. But you don date almost all the celebrities o, even Juliet Ibrahim dem. Ah, wow. Ah, wow. You say you dey try. I no fit. All these celebrities, their matter tire person. Before you know, you go just dey cast, and you know you are a politician. Your things, any small news. My correct correct people dem, the thing dey pain me no be small, as this man just come play Tonto this kind scam wey play am so. Tonto has been through a lot. She doesn't deserve this. That is why even when people hear say the tori abi the love don dey go south, they were like still believing that no, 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 God cannot allow this to happen because Tonto doesn't deserve this. Even her son ma no deserve any fake love. He deserve real love. And I know say time never pass. Baba God wey be Baba God overdo, go overdo am for the life of Tonto Dike. And make she open her heart yo, make she no mind wetin this man don do o, come lock her heart. she go still find love by the grace of Baba God there. So Tonto Dike don dey write many many things. She say being the new and improved version of yourself does not involve proving it to those who knew the old you. Just do you, the world will adjust. It's your world, your show, and you got the viewers. Do what you do best. Shine. Na wow, no be small thing o. Alright, to the next one wey she come write, I believe say she dey try address wetin happen. She say there is a lot coming on in real life and social media at the moment. The devil is really at work. Guard your space, guard your heart, guard your mind, guard your intake. Say choose peace. Do not protect anything that's out to destroy you. So, no need for her to come out come dey laugh, dey happy, dey say this one, dey try to cover up Prince Kpokpogra. Trust Tonto Dike na. She fit love you o, love you like say even war sef wey even end on top the love. But if you fuck up, she go just throw you for dustbin where you belong. Alright, she come write again say, I am me. I am not perfect, but I'm working on myself, working to become the best version of myself. I am working on myself to continue to expand my own self through my work and in my way. I am me, not the me you think I am, not the me you want me to be, just simple old me. The me I want to be. I am King Tonto. I am powerful. Alright, so my cry cry people dem, according to small small amebos wey dey fly from bloggers. This blogger here wey dem dey call am say Stella, you know, bin don come out yo, come tell us say, oh, say true true, Tonto Dike and Mr. Kpokpogri, they don marry o and all that yo. So na she too come still come again, come update us. Say popular Nollywood actress wey dem dey call am say Tonto Dike and Mr. Kpokpogri relationship don kick bucket. See wetin she write, say popular Nollywood actress and Instagram celeb Tonto Dike and her handsome fiancé, which kind handsome, Kpokpogri, has parted ways over viral leaked voice notes where a male voice was overheard bad-mouthing the actress. Insiders, they broke up because the actress believed the voice note was his. They have parted quietly and unfollowed each other on Instagram. Sad that Tonto will not be coming to Isoko as a wifey. Alright, so gist lovers follow talk their own. Say, shey when we talk am that time, una call us enemy of progress. E don reach headquarters. Aunty, aka King Tonto, don run leave brother o. She japa comot from brother house after the voice note came outside. Na madam don dey tell brother make e come carry all im rubbish comot her house. Fire dey mountain on this one, water no fit quench am. Aunty just do am on low, make we see how e go shele. My own be say Mr. Kpokpogri must give us our car key o. Eh? Eh? No, you must return the car o. For wetin na? You must return the car because you no dey loyal at all at all. You can imagine woman wey you say you love, na you go sit down like that with another woman. Even the way the girl dey even talk sef, you go know say she no even reach. In fact, she no even smell Tonto Dike level at all at all. Because of your wandering bola, you go just sit down dey bring our King Tonto Dike down like that. No, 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 no. You must return that car key o, by fire, by force. No be small thing o, it's a calling out time yo. Ah, no be small thing o. They don follow call out on air personality o, wey dem dey call am say Uzo Ehiri. Ah, the wife call am out yo. With her full chest, she talk say, seems like a good time to call useless men out. At Ndu Wazobia FM, I am tired. She come still write say, I am ready now. Let's take care of the girls. Leave my son out of this. Remember this picture? You beat me up while your mother held my newborn a few weeks after a cesarean operation. Ah, na wow, person wey go fit do this kind thing na demon o, na devil o. Ah, woman wey don suffer go through operation, dey reward. Other people dey give their wife push present. The one wey you go give am na BT. Hey, wahala. Na she come say, Wazobia FM Lagos. At Wazobia FM Lagos, how is at Ndu Wazobia FM still hosting a marriage show on the radio? Like, what the F? Hey, the guy dey even host marriage show. Ah, this one na error. All right, so this one na time of calling batty husband out. Make we see whether men too go follow call bad wives out too. All right, so this very story is to be continued. I will bring una the remaining. All right, my great, great people dem, una thank you for watching. Make una stay beautiful. Una bye.